Туннэ сыӵе тунсыко нунал, кудӥз, мон малпасько, котькуд адямилэн улон куспын уг лу дыр. 100 ар туннэ ми пусйиськом удмурт кунлыклы. Трос юанъёс ик йӧскалык политикая дыр. Ну, мон верасал, туннэ нуналлы Удмурт Элькунмы, тау адямиослы, тау Инмарлы, ми татын одӥг семья кадь улӥськом. И со кыӵе ке но огшоры кылъёс гинэ ӧвӧл. Со огшоры инбамысь кытысь ке но уг усьы, кызьы трос адямиос малпало. И мон малпасько, быдэс Россиын озьы, ну, учкыны ке, мукет регионъёсын ӵошатыны ке Удмуртиез, Удмурт Элькунмы, со, ну, мон озьы шуысал, нырысетӥ интыосын али йӧскалык политика учкыны ке.